selamat siang teman-teman. Kembali lagi dengan saya Abdul Hakam di sini. Aku mau unboxing ini paketan. Ini sebenarnya udah aku buka untuk ngecek kondisi barangnya. Terus ini tadi aku bungkus lagi untuk unboxing. Apa sih yang ada di dalam paketan ini? Oke, langsung saja kita buka ya teman-teman. Kita buka ya, 1, 2, 3. Action camera. Nah, aku barusan beli action camera. Kemarin aku beli. Nah, ini aku belinya online. Ini mereknya Kogan. Nah, ini aku kemarin beli online, harganya ya 700.000. Nah, ini untuk spesifikasinya untuk kamera Kogan ini ada di sini. Ini udah 4K ya, udah 4K 1080p dan sudah waterproof. Nah, videonya itu 1080 pixel dengan frame 30 fps. Nah, ini waterproofnya ini sudah bisa sampai di kedalaman 30 meter. Nah, ini bahasanya ini multi bangsa ya, multi language, dengan baterai 9000 mAh. Nah, langsung saja ya kita buka apa sih yang ada di dalam paket ini. Ini untuk isinya. Yang pertama itu pastinya ada action kamera ya. Nah, action kameranya ada tulisan 4K Ultra HD Kogan. Nah, 1080p. Nah, ini aku beli warna hitam dan udah include sama apa ini namanya, casingnya. Nah, ini action camnya. Di dalam paketnya ini ada action cam, terus ada ini casingnya, terus ini yang terakhir ada aksesorisnya. Kita lihat ya di dalamnya ini ada apa aja. Yang pertama ada kitab. Nah, ini kitab panduan untuk menggunakan action kameranya. Nanti teman-teman bisa lihat cara-caranya di sini ya. Terus ada mounting. Nah, ini ada mounting. Ini mounting. Kurang tahu ya ini ditaruh di mana ini. Terus ini ada, ini mounting ditaruh di sepeda teman-teman, di itu loh, di setirnya itu. Terus ada ini tempat untuk ininya, casing kalau mau dibuat di tripod. Terus ada ini mounting lagi teman-teman. Nah, di dalam paketnya itu ada ini ya. Untuk di atas ini ada tombol ini untuk memoto sama tombol merekam. Nah, untuk di sini ada ini apa teman-teman, lampu kayaknya ya. Terus di depan sini itu ada layar, terus ada tombol on off nya ada di sini. Terus di samping ada colokan USB sama tempat untuk memory card.
Terus di sini ada tombol volume, nah di bawah ini ada tempat baterai. Ini baterainya teman-teman, 9000 mAh. Oke, sesuai ya, 9000 mAh. Ini 9000 mAh. Baik, kita pasang lagi. Untuk menyalakan ya teman-teman, ini tombol ini nih ditahan terus sampai muncul tulisan Kogans. Ini udah nyala. Nah, ini hasilnya seperti ini di kamera, dan ada layarnya ini bisa dilihat untuk indikator baterai. Ini tipe video atau foto. Lalu ada tanggalnya ya di sini teman-teman. Nah, oke, kita matikan. Caranya sama, ditahan. Terima kasih, mungkin video unboxing cukup sampai di sini. Apabila ada kesalahan kata atau salah dalam unboxing ini, aku minta maaf. Jangan lupa dukung channel ini ya teman-teman dengan cara subscribe, terus dipijet apa iku jenenge loncenge, terus mari ngono share. Oke teman-teman, terima kasih.